Diyos maranaaga po sa inyo mga tugang, malod po tabi kita para sa orasyon imperato. Pangaran ka naman kanaki pati Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-antabay kan lakaw kambilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil minasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatian mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuwa kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa mo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kang kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa pangaran kan Ama, asin kan Aki, pati Espiritu Santo. Amen. Matukaw po kita. Ang mga intensyones po, iyo ang mga minasunod, pasasalamat ni Marcelo Barnueva and family, Bong Injing Kapayaw, for Francis Borja sa kaagadan ni Maria Ludina Ginete, sinapasasalamat kan ni Sabrina Deo, Lisa Anyon and family, siringmang for new job works sa kaagadan ni Jericho Diaz, pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Tutimo and Lubiano Jr. and family, for all the blessings kan Asyado family, Doreen Vivian H. Fernandez, Iligan family, for second birthday of Anhaya, sa kaagadan ni Manny and Lorna Labanda, for 49th birthday of Winston, sa kaagadan kan Ortilia family, siringman pasasalamat ni Mr. and Mrs. Alberto Human family, for the 85th birthday of Socorro, offered by Leo and G. Ramos. Special man nakaagadan kan mga minasunod, help to pass the board exam ni Charmin Jonis, Hanui PE, for the upcoming examination day ni Martina M. Lizay, for passing the let ni Bansuela, for taking the let exam ni Aisa Rita, for guidance for taking let ni Ronald Pucamas Nebria, Leo, and special man for Domingo Junior and Bermeo Abinal, for let exam ni Ruda May Canofin Abinal, for successful thesis proposal defense on September 2024, and approval for thesis proposal of S.E. Kisarong Devotee. A special intention man for good spiritual, physical health and safety family ni Rosie Absubardo in Cantarin family, to pass the let exam ni Sheila Ann Ramos, for successful review for upcoming let exam ni Ray Labayo Gio Nob, Siringman Princess Arnebo,
For pass and Lex exam ni Sarong Devotee. For Lini, CD, and Ashley Bersosa, dulot ni Nori Villesa, siringman ni Maria Jane Paredes. For board exam ni Eileen Cleofi, Christy Aklan. For successful right of Peña Francia, Rarisa Jefferson Ryan Lee, Liesel Anyon. Para man sa kapaingaluan kan mga special intention man po for good and safety of my family na sa the family to pass successful of upcoming letter. Para sa kapaingalong kan mga minaso na kalag, Rafaelito ni Arlene, si Amtin family, Minion ni Rachel Ann Maran, Orly ni John and Lani Rico and family, Erlinda ni dulot ni Elmer Bellarasa and family, para sa dit aftersa ni Primo Victoria, Arturo sa kagadantan Hermos Generos Asyado, Cesar Maria sa death anniversary nila offered by Puring Barcelona. Matindog na po. Good morning. Good morning, Father. Sarong komunidad, kita nagkakatiripon sa pag-omaw asin pagpasalamat sa satwiyang kagurangnan sa ngaran ka nama, kalaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ika-26 na Domingo sa ordinaryong panahon. Hinihimo kita kan sa tuyang liturya sa ngunyan na magkasararo halion an komparasyon, asin kompetisyon sa satuyang komunidad, ta ini makakaulang tanganing kita maging efektibo, asin efisyente sa pagibokan sa tuyang misyon, ay winalat sa to kan sa tong kagurangnan. Ngunyan man pong Domingo, iyo ang National Seafarers Day or Migrant Sunday. We pray for our brothers and sisters, lalong-lalo na itong mga nagtatrabaho sa abroad, binayaanan sa indang pamilya, tanganing masustinaran, ang buhay kan sa indang pamilya digdi sa Pilipinas. Hagadon yato na padagos nindang mapatutuohan, an sa indang pagtubod sa tahaw kan distansya, mga pagbalo, asin na kadipisilan sa buhay. Ngunyan bidbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tadagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Amawon niya to ang kagurangnan sa rabay niya tong awiton ang kamurawayan sa Diyos. Samang magagamhan, kagurangan aking bukong Yesu Cristo. Kagurangan na Diyos, Cordero ka Diyos, pagi ka naman. Ika na nagpaparagan mga kasalanan, ginaban, mahirapi kami. Na nagpaparagan mga kasalanan, ginabahan ako ang sa mong pagmamahirap. Ikaw na nagpapagawa sa mong naman, nahirapi kami. Kasalanan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamiti kita, O Diyos na nagpahayag kan sa imong kapangyarihan urog na sa pagpatawad asin pagkaherak, dugangan mo sa mo, an sa imong grasya, tanganing danay na nagaandam sa imong panuga, gibuhon mo kaming makihiras sa mga langit noon na kayamanan. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kang tataramon. Kuguson ang pagkakaiba-iba kan regalo asin talento sa sarong komunidad. Tanganing midbibon na ang Diyos naghihiro sa lambang saro sa marahay na paagi, tanganing mahaman ang kahadian niya digdi sa daga. Pagbasa sa libro kan mga bilang. Naghilig sa panganuron ang kagurangnan, asin kinaulay si Moises. Kinuanin kagurangnan ang iba pang espiritu na itinao niya kay Moises, asin itinao sa 70 mga lider. Kan maghilig sa inda ang espiritu, nagpuon sinda na magpropesiya, siring sa mga propeta, alagad daiiyan na haloy. Kan oras na iyan nawalat sa kampo si Ildad asin si Midad, duwang lalaki na kairiba man sa 70. Alagad, minsan dai sinda nagduman sa tabernakulo. Naghilig man sa inda ang espiritu, asin nagpropesiya sinda duman sa kampo. Nagdadalagan ang sarong lalaki, tanganing ipaisi kay Moises, ang ginigibo ni Ildad asin ni Medad. Huli kaini, nagsabi si Josue na aki ni Nun, asin katabang ni Moises, magpuon na siya hoben pa. Kagurangnan kong Moises, pauntukon mo sinda. Nagsimbag si Moises, nagmamakulog ka daw sako. Tawan lugod din kagurangnan kan sa iyang espiritu, ang gabos na tao, asin gibuhon na propeta sinda gabos. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An mga tugon kan kagurangnan, nagpapaugma kan mga puso. An mga tugon kang kagurangnan, nagpapaugma kan mga puso. An katugunan nin kagurangnan, mayo nin kulang.
nagtataong buhay sa kalag, ang mga pagbuot din kagurangnan masasarigan, nagtataong kadunungan sa mangmang. Ang mga tugon kang kagurangnan nagpapaugma kan mga puso. Marahay ang paggalang sa kagurangnan, magdadanay yan sagkod lamang. Totoo ang mga hatol nin kagurangnan, matanos ang gabos na iyan. Ang mga tugon kang kagurangnan nagpapaugma kan mga puso. Huli kan sa imong mga pagbuot, ang sa imong surugoon napapatanidan, igwanin dakulang balos, ang pagkuyog kan mga iyan. Alagad si Isay ang nakakasabot kan sa diring mga kasalan, linigi ako sa mga hilom na karatan. Ang mga tugon kang kagurangnan nagpapaugma kan mga puso. Ligtasan man ako sa mga tuyong kasalan, hari pagtugot na maghadi sa ko ang mga iyan. Dangan ako magiging dalisay, asin ligtas sa karatan nin kasalan. Ang mga tugon kang kagurangnan nagpapaugma kan mga puso. Ikaduhang babasang, maging marigmat sa mga paagi, sa pagkapot kan mga yaman asin mga rugaring, na daay makakaapekto asin daay makakakulog sa iba. Para sa personal na mga kagustuhan, gamiton niya to lugod ang satong mga talento, asin kusog, natabangan, asin suportahan ang mga nasa katikapuhan. Pagbasa na hali sa surat ni Santiago. Hinanigo nindo ako mga mayaman, magtangi sa kamaghaya kamo sa mga kasakitan na madatong sa indo. Lapa na ang sa indong kayamanan, nginot-ngot na ang sa indong mga gubing, tinakla na ang sa indong bulawan sa kaplata. Ang taklang iyan, iyo ang magiging saksi tumang sa indo, sa kagaro kalayong matunaw kan sa indong hawak. Nagparapayaman kamo sa mga huring aldaw na ini, da inindo biniyadan ang mga nagtatrabaho sa indong mga uma. Dangugan nindo ang sa indang mga reklamo. Ang mga kinurahaw ninda na dangog din Diyos, ang kagurangnan nin mga hukbo. Ang sa indong buhay digdi sa daga, gabusan na luho, saka kaugmahan. Nagpataba kamo para sa aldaw, kan pagbuno. Kinondenar nindo sa kaginadan ang mga tawong mayong sala, asinda-isinda minatumang sa indo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Juan kay Jesus, Maestro, nakahiling kami nin tawong nagpapaluwas nin mga demonyo sa ngaran mo. Sinaway mi siya, huli tamayo siya sa pag-iribata. Nagsimbag si Jesus, dainindo siya pagsawayon. Huli tadainin si Isay man na minagibo nin milagro sa ngaran ko na nagpapakaraot sa ko. Hulitaan si Isay man na bakong tumang sa to, kampi sa to. Sa katotohanan sinasabihan ko kamo, an si Isay man na magpainom sa indo nin tubig, hulita kamo sa diri ko, dai mawawaran nin balos. An si Isay man na maging dahilan kan pagkasala kan saro sa mga saradit na ini, na minatubod sa ko, mas marhay pang tagulnudan ang liog niya, ningapong gilingan, dangan igapo sa dagat. Kunan saro mong kamot, maging dahilan kan pagkakasala mo, putula iyan. Mas marhay pa sa imong lumaog sa langit, na saro sana ang kamot, kisa kan may duwang kamot, alagad ihulog sa impyerno. At sa kalayo na mayong katapusan. Kunan saro mong bitis, maging dahilan kang pagkakasala mo, putula iyan,
Mas marahay pa sa imong lumaog sa langit, nasaro sa na ang bitis, kisa kandwa ang bitis, alagad ihulog sa impyerno. Kung ang saro mong mata maging dahilan kang pagkakasala mo, hulwata iyan. Mas marahay pang lumaog ka sa kahadian ng Diyos na may saro sa ng mata, kikan may duwang mata, alagad ihulog sa impyerno. Duman ang mga ulod sa saindang hawak dain ng God nagagadan, asin ang kalayo dain ng God nasisigbo. An marahay na bareta kan sa toong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pag nagmimisa akong first bus, permi kong tig-imbitaran ang mga nagsisirimba na mag-SMB muna tayo. Smile muna, bayan. Sige daw. Tawi daw nin magayuno na ismailan sa imong katait. Nakasubago habang nagkakantakan, kamurawayan sa Diyos, iba gari uutangan na gari na si Ninoy Aquino, nakaarog kaya. Habang nagre-reading, may nahiling ako, nagtuturutong ka na. Sabihon tangon yan sa kataid ta, itong magayon na pagirumdom, na every gising is a blessing. Sabihon sa kataid, every gising is a blessing. Yan. Kaya day magturog. Nagimata ka na. Day magturog habang nagmimisa. May saro kay itong, may istorya kay sarong padi sa iyang parokya. Gusto ko man ngani ko tayo ni Arugon. During one of his Sunday masses, nagibo po siya ng announcement. Sabi niya sa mga tao, I have a bad news and good news for you. Ininot niya sa bad news. Sabi niya sa mga tao, sa satuya ngaya pong parokya, ining simbahan ta, nangangaiponin donasyon, lots of money for the repair kan sa tuyang simbahan. That's the bad news. Ano ngaya, Father, so good news? Sabi kan padi, ang good news ngaya po, igwa na kitang kwarta. Yao na ang kwarta, asin iyan, yao na po sa indong mga bulsa. Yan, itatao na lang. Dakulo na plano, dakulo na bagay, sabihon ta mga undertakings, programs sa parokya na nagiging pasil kung kita burunyog asin sararo. When we are united, bako siriblag. Madali on ma-accomplish, we can do things, we can accomplish things effectively, lalong-lalo na ang pag-ibokan misyon, kung kita burunyog. So, bako magayon kung yaon an kompetisyon, bako magayon kung yaon an pataralbugan, bako magayon kung tigkukumparata ang kada saro sa satuyang sadiri. Iyan precisamente namumutan kong mga tugang ang mensahe kay ining satuyang ebanghelyo. Tigahagad sa tuya na maging burunyog, asin magkaigwa ka ining inaapod niya tong teamwork, kung kita talaga seryosong nagsusunod sa satuyang kagurangnan. For all who belong to Christ, there should be this unity. There should be this teamwork, collaboration with each other. Bako na nagpapataralbugan. Iini precisamente sunamatean kay ni Juan, digdi sa Ebanghelyo, may nahiling siya na ibang grupo na nagpapaluwas nin demonyo, na bako ninda kaiba, nag-usip siya sa kagurangnan. Sabi niya kay Kristo, igwa ngaya duman, nagpapaluwas man ng demonyo. Ginagamit pati ngayaan sa imong ngaran. Gari, yaon na tulos sa comparison, yaon na tulos sa kompetisyon. Kaya minaimbitar sa tuyang kagurangnan, digdi mismo sa Ebanghelyo, kan sinabi niya, whoever is not against us, is for us. Ang sisay man na bako tang kalaban, kaapil ta iyan. Nagpapagirumdom na kita dapat palan, pahalawigon ta, pahiwason ta po. We should broaden our attitudes and outlook and go beyond elitism, exclusivity, and bias of any kind. Bako dapat arog ka ng attitude ta. Ako ang matibay digdi.
ako ang may posisyon, ako ang may titulo, ako ang boss digdi, ako ang masunod, kamugabos, magsurunod sa nasako. Bakong magayon ang siring na attitude. Kami ang mayaman digdi, kaya kami ang masunod. Ining grupong ini, gabusan na ining lektor. Di pwede digdi ang bako lektor. Oh. Ang gabos na lektor, dapat arog kayo ng itsura. Pwede ba yan? Gabos na lektor, dapat makusog ang boses. Gabos na kolektor, dapat may apil. Tanganing dakol ang ihulog sa kolekta. Pwede ba yan? Saro iyan na pahayag, revelasyon, inaapod po niya itong bias. Naramdaman ko itong istorya kan sarong pading Katoliko tapos Muslim. Na-share ko na inis sa mga homilies ko. Nagsabatan sa duwa and they were discussing about something. Nagpapasuway, so imam, so Muslim, tapos so pading Katoliko. Aram nindo kung anong didiskusyonan ninda. Kung sisay da sa indang relihiyon ang may mas dakol na santo. Nagpapasuway sa duwa. And they agreed. O, kada pag-mention ko ngaya kan ngaran kan santo sa samuyang relihiyon, ang saro magiging entitled na magbunot nin sarong buhok sa saiyang payo. Nag-inot sa Muslim, so imam, sabi kang imam, samuya ngaya, Father, igwa ngayanin santo na ang ngaran Saint Mustafa. Sabay bunot sa payo kang padi, nin mahibog na buhok. Di man nagpadaog sa padi. Sabi kan pading Katoliko, ay kami man ngaya, igwanin santo, si Saints Peter and Paul. Oh, nakalamang siya, duwang buhok ang nakuha niya sa Muslim. Habo magpadaog kang imam, sabi kang imam, kami sa samuyang relihiyon, igwanin santo na ang ngaran, Saints Ali, Baba, and 40 companions. Oh. 41 buhok ang nawara sa padi. Oh. Nag-isip ba sa padi nin paagi, tanganing makakuaman siya nin buhok. Kaya inubos na po kan padi, gabos na natatada pang buhok, tuman sa Muslim, sabay kurahaw, Todos los Santos. Oh, ubos o buhok. Oh, saro ining retrato na minsan, maski sa relihiyon, dakula ang diferensya tan, nagraratakan. Minsan, dapat kitang mag-isip-isip kung nan sarong relihiyon, dahil ibang tigigibo, pakarauton ng ibang relihiyon, bako iyan tunay na relihiyon. Dapat gabus kita, dahil kan relihiyon na ini madara, para ni sa tuyang kagurangnan. In other words, ang sigsasabi po sa tuyang kagurangnan ngunyan, we should stress on our commonalities, more on our commonalities instead on our differences. We should build bridges instead of walls. Minsan minalaag kita nin block, nin hindrance para sa iba, tanganing makarani sa mahal na Diyos. Dapat palan, hihinguwahon kan lambang saro sa tuya na kita maging koneksyon kan mahal na Diyos, pasiring sa iya. Koneksyon kan sa tuyang kapwa, parani sa mahal na Diyos. Bako na kita nagiging kaulangan sa sainda, tanganing maging harani sa tuyang kagurangnan. Narumduman po nindo itong nag-viral kang, I think last month, I think sa KJMS. Ano nga ni Carlos, paborito mong show? KJMS. Ha? KMJS. Ano nga ni ito? Isa ito so maniwang sana na maniwangon Jessica Soho. Yan. Maniwang sana. May sarong ati po na bubuli kan mga kaklase. Aram po ni Dukong ata, because he has a different hair color. Parehas Pilipino so ama, tapos so ina. Pero ang sa iyang buhok, pula. Hindi po pinakulayan, pula. Nagdadakula so aki, pula so buhok niya. Kaya pinagbubuli, pinagtitis siya sa eskwelahan. At ngayon pula ang buhok mo, sabi kan mga kaklase, siguro ngayon adapted ka. Bako ka ngaya aki kan sa imong mga magurang.
nakaka-apekto ito sa iya. Every day, iyan ang na-receive yang comments hali sa iyang mga kaklase. Adopted. Adopted. Bako tunay na aki kan sa iyang mga magurang. May sarong 7 years old, kaklase niyang babae. Sabi kan kaklase niyang babae, dahil ka ngayon magparaintindi ka iyan. Ako ngayon, naintindihan ko ang pagiging adopted. Ta ako ngayon adopted man. Ang pagiging ngayang adopted, sabi niya duman sa aking ito, na namundag ka, bakong gayo sa tulak. You grew up not in your mother's belly or tummy, but in your mother's heart. Ang sarong adopted na namundag, bakong gayo sa iyang tulak o nagdakula bako sa tulak kundi sa puso. Magayon nun bagay ining pangirumduman, bako magayon na pagpuro-purupan ta, bako daw nagabusman po kita, mga adopted man, kan sa tuyang kagurangnan. We are all adopted sons and daughters of God. We are all sinners who have been redeemed by His Son. Kaya nga takaipuhan tang magpataralbugan. Nga takaipuhan tang magralamangan. Nga takaipuhan tang magkumpit sa kada saro. So instead of putting down one another, why don't we build up one another? Nga tada ita suportahan asin tabangan ang kada saro. Diba? Takita saro man sa ng simbahan. Takita mga parasunod kan sa tuyang kagurangnan. Nakita enot sa gabos, an kaipuhan tang itugdok, bakong gayo ining edifisyo. Kundi kita, natawo bilang simbahan. Kaya nga ni isaro kan mga prinsipyong tigsusunod ko man po sa sakuyang mga destino. Pag ako po na-assign sa sarong parokya, tigihingo ako po, nasutawong naan pakarayon, bago kang building. So it was only after 2 years that we tried to do some repairs, some renovations kag church. Ngata, importante na sutawo bilang simbahan, iyong unaan itugdok mo. Tapadalion man sana, makakuha ka ng sponsor, ng donor. Gurano nga Father, ang pagpatugdok ni simbahan? 15 million, 50 million. Ay, sagot ko na nga yan. Di tapos na. Pero, masadiri daw ito kan tawo. Day maning da pinagalan, paggarapuon lamang iyan kan tawo. Mapalaag kanin mga mamahalon dyan na stained glasses. But they cannot own it. That church doesn't belong to them. Because first of all, in the first place, dengo na sinda naging sarong simbahan. Nga takaipuhan ta pong maging siring kaini. Ta sabi kan kagurangnan, idinugtog niya po, kung bako kita burunyog bilang sarong simbahan, kung bako kita sararo, kung kita nagpapataralbugan, nagiiriwal, nagraralamangan, nagkukompete with one another, we will cause a lot of scandal. Sarong dakulang iskandalo para sa satuya kung di kita mabuhay na burunyog asin sararo. Naramduman ko kay ito, may kasabihan baga kay ito, anumang masamang ginagawa ng mga matatanda ay laging tama sa mata ng mga bata. Ibig sabihin, you have caused scandal. May saro kayo itong baguhan daang padi, inassign sa sarong parokya. Kapag abot-abot niya po sa parokya, he was very zealous sa pagparapakumpisan. Nanotisyaran niya na ang mga tawong nagkukumpisal sa iya, pararehas may tigagamit sindang euphemistic word or code. Nasusupog siguro direktag sabihon sa padi, at tigsasabi kan kadakla na tao, na intriga su padi, ano kaya ibig sabihon kayo na nagsasabi so nagkukumpisal, na ako ngaya po, Father, nahulog sa tulay. Ibig sabihin, nahulog sa pagkakasala, I committed adultery, nakidurog ako sa bako kong agom. Pero dahil nida na didirekta, dahil man naintindihan tulos kampani itong code na ito. Pero gabos na tawo duman, aram ninda, na pag sinabi nindang nahulog sinda sa tulay, ay nagdurog sinda sa bako nindang agom. Kaya, the following week, after kampag-start dumanin kampadi na 1 week, ay nagduman supadi sa mayor.
nagkumpronta sa mayor, dakulon ngaya kan sa imong constituente digdi, na nahuhulog sa tulay. Nga ta ngaya po, mayor, dahil mo lamang ngaya isipo, napakarayo ng tulay na iyan. Nagparaulok, nagparangisi po sa mayor, Father, baguhan ka talaga ngaya po digdi. Taaram kang mayor. Ang ibig sabihin po ngaya kayan, Father, na nahulog sa tulay, I fell down the bridge, that they committed adultery. Sabi kang padi, sorry po ngaya, mayor, kasi ngaya si misis mo, nagsabi man ngaya sa ko, na pirang beses na siyang nahulog sa tulay, kaya dapat pakarayon mo na itong tulay. Mga tugang, gabos kita, syempre, natitintaran. Everybody is beset with temptations. Digdi nga ni isa simbahan, sabi kan mga gurang, kung hain ang debosyon, yaon ang tentasyon. Then hindi na matian. So kataning mo nagsabi sa imo, pagturog-turog na ko, nataloy pa man niya na sermon ni Father. Titintaran ka, kang demonyo, hilinga ngaya ang kataning mo. Tamakanuson ngaya. Dahil ngayon nagsipilyo, nag-isip ka nin maraot sa imong kapwa. Tayaon ka sa pagdebosyon. Kung hain ang debosyon, yaon ang tentasyon. Gabos po kita natitintaran. It's undeniable. Dahil kita iyan maninigaran. Kaya lang malala kung kita mismo ang makausa bilang tentasyon sa iba. Marauton baga po pagdangugon, sabihan ka, tentasyon ka ngaya. Diba? Marauton. Na ako sarang kanin tao, sabihon sa imo, tentasyon ka. Lalo kung ago mo ang nagtaramkaan sa imo. Kaya, magayunon bagay ining sinabi kan sa tuyang kagurangnan, it would be better for such a person, kung di ka nagiging iskandalo sa iba, it would be better for such a person to have a millstone put around his neck and thrown into the sea. Mas maray pa sa tawong iyan, igakod ang gapong gilingan sa iyang payo as inihulog sa dagat. Kung siya nagiging kausa ng iskandalo para sa iyang kapwa. Kaya iniimbitaran po kita kan kagurangnan na iwasan na kita maging iskandalo sa iba. Lalong-lalo na sa mga kaakian, lalong-lalo na sa mga kasaradayaan, as in sa mga daing sukat sa buhay. To the little ones and the less fortunate sa tahaw po niyato. So kaya, inaagyat kita kaining sa tuyang ebanghelyo na imbis kita maging tentasyon, magimanlugod kitang dalan, koneksyon kan ibang tao pasiring sa mahal na Diyos. Sabi kan globe, connecting people. Sabi kang smart, touching people's lives. So let us be globe and smart to one another. Amen. Sa ngaran ka nama, aki as el Espiritu Santo. Amen. Tindog na po kita, simbagon tayo ining mensahe kan Ebanghelyo, sarabay po niya itong ipahayag, ang sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglanglang kan langit asin kan daga. Asin si Jesucristo, aking bugtong kagurang nang ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria. Pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa puro pakinaban ni mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita sa Diyos, na paliwanagan kita mantang dinadara niya to siya sa mga pangangaipo kan kinakban, sa iya ang mga pangangaipo kan kinakban niya tong baranga, asin siriblag, masabi kita, kagurang nanin ang yugaan sa mong pamibi. Kagurang nan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magdanay sa simbahan ang katuninungan asin pagkauroyon, asin ang ebanghelyo tunay na ikaharubay sa kinaban. Mamibi kita. Kagurang nan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing iwara sa to ang balaog nin kapatawadan asin pakipag-ulian, asin kaumayan sa mga kulugbuot na darakan pagkabaranga, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamili. Tanganing tunay na mamidbidan ang karahayan nin mga tao bilang kasangkapan kan Espiritu Santo na naghihiro sa kinaban, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamili. Tanganing ang mga maedad, mga nagsusulo-solo, mga biyadi, asin mga nagehelang, magkusog huli sa mamumuto na presensya kan Dios, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamili. Tanganing ang mga gadanyatong katuod na nainot na sa to, makisumaro sa katuninungan, asin kaugmahan kan kahadean kan Dios, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamili. Langit no Ama, tabangi kaming mahiling, an ibang tao sosog sa imong mga mata, warasan sa mo ang mahiwas na pagkasabot, asin ang pagkamatinao kan puso, tanganing akoon an marhay, sa inman ini magikan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ansa ko, asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang manlugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamrawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing tambilon niyang banal na simbahan. O Diyos na mahiherakon, warasan sa mo na ining sa mong pagdulot, maako mo, asin huli ka iyan, mabuksan para sa mo ang murabod din gabos na bendisyon, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Initaas minan sa kagurang. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, sa karahayan, linalang mo ang tao, asin an pinadusahan in katanosan, sa pagkaherak tinubos mo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Uli sa iya, ang mga angheles nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan asin ang mga banal na serafines, burunyog, asin maugmang nagseselebrar out pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa inda an sa mong mga tingog maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi.
Nagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong Espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini niyan sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuan niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaliko mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Santo Papang si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon, kay raki kami gabos namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos na kay tupa na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na baraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon, katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ni ka na nagsabi katuninongan, ni binawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatiniraohan kamo kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigunay ka magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayon. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan ang langit no na misteryo, lugod magin para sa mo, bulong, ninkalag asin hawak, tanganing makisumaro sa iyang pasyon, sa pagpahayag kan sa iyang pagkagadan, asin magin mga paramana, kan sa iyang kamurawayan, siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Migrant Sunday. Anati po niya to sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 40,776 pesos asin 35 centavos. Anaambang niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,580 pesos asin 45 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 5,947 pesos and 10 centavos para po ini sa Bicol Priest sa Security System asin tada. Sa Oktubre 4, aldaw ng Biyernes, iyo po ang kapistan ni San Francisco de Assisi. Magkakaiga po kay Blessing of Pets pagkatapos po ni Misa. Ang schedule po ni Misa, iyo po ang mga sunod. 6:45 a.m., 12:15 n.n., asin 5:30 p.m. Siring man sa Oktubre 19, mapo na po ang nobinaryo kan sa tuyang mal na patron San Judas Tadeo. Sagod po ini sa Oktubre 27. Sa mga maot po maging nobina, asin piyesta mas sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Asin available man po ang 6 inches and 12 inches na imay ni San Judas Tadeo sa opisina Kamparokya. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana, 500,000 pesos, ay apat na anonymous na 500,000 pesos, anonymous na 2,000, anonymous na 1,000, doang anonymous na 500, anonymous 300, anonymous 200, 3GD 5,000, HGNI, Ian Peña 1,000, Mr. and Mrs. Jonathan Daip 900, St. Jude Devotee 500, Devotee 500. Diyos mabalos po. Sana tama sunadang og ko. Apat na anonymous na tig 500,000 pesos. 5,000. 5,000. Baka managot ako ka. Idlog na po kita. Salamat po sa gabo sa Indon na naglingkod sa tuyang misang unyan, sa mga lector, commentator, si Chane, sa tuyang mga sakristan, kay Reverend Teng. Siyempre, ang sa tuya po choir, asin mga mass collectors. Salamat po. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa emong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay ka mo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Si Jesus naroon sa mga katawan, parayo aranima, paduman banwan, siya daron niya tugon niya. Ang tandarang nanadamo, ang inabahan, nagbaso. Ang nabuting bagong puso, tagalig sa kapwa maglingkod. Ikaw sa mga nanalig, ginabat, si Jesus daron sa mga katamuhan, parayo araniman, paduman banwan, siya daron niya
Amen. Thank you po.